Ti marakin aron teuaei, bon spectating. Extended light mag here. Level 2. New kill leader appointed. New kill leader. I need a hop up. Level 2. Standard stock here. Level 2. E bane nao. E nako. Body shield here. Level 2. Dibs. Listen up, we're spread out a bit. Watch your maps. Someone's been there. Zip line deployed. Tao nanako. Pause. It's like, we're all inside the ring. Good. The landing pad. Could be some loot over there. I'll let you know. Sparta aran te tabo. Heads up. Package coming in. Extended heavy mag here. Level 2. I need it. Shield battery here. Here's your birthday present. Excuse me. Okay, yeah, not it. I'm gonna. Helmet here. Level 2. Got a hop up here. Skull piercer. Bwa ni kani te care package. Care package over there. Nako toki. Te na baia, te kora, ke te mastiff. Who's ready to fly on a zip line? I am. Round 2, beginning ring countdown. I have a feeling e na toki water treatment. Got a hop up here. Ia, ia, kan te beka. Ia. E bane bwaina, akea bwaina. Akea. A banga, ngan kangai. No. Aro. Yes, yes, yes. Na kamane ka ia, ia. Are, bwa te game, no, kam nora te game package are. I kainnanoa te hop up. Shit. Select fire. Body shield here. Level 2. No. Are nakon game am level 2, ti a kan mumuta iai. Aia, manga bwainingare anne te level 2. Ae, nanona ngai n tatara buki. Tera. Taninga, nanora te next circle. Ia kan. Nanora te next circle, eh? Oh, yes, yes. Scanning for the next ring. Check your minimap. Target spotted. Ngaia ti mena te circle. Kamautoa. Ti bon atiaki ara grenade. Ia, ro. Oi kan, oi kan. Enemy taken out. Good kills. Kill leader. Good work. You're the kill leader. Am na tiku ikai? Okay. Just giving my shields a recharge. Tao bon tikiraoi. Ke kam kan push n ia taan boong. Attention, delivering care package. Incoming care package. E na kamaurika are ko karaoa te sniper mai ieta. Ko ika kai taninga bwa ko bwaka. Fuck. End the squad. But I can manage that. All right, so you gotta Beginning ring countdown. Already inside. Ia, tara bukira. Might be something good this way. I kan kanakoa care pack. Oh, mena nakon te care package are. What's the plan? I don't know. Okay, one squad over there. Enemy over there. One whole squad. The one I got. Hostile spotted. Portal placed. One select fire. Select two. I'm spotted, taking fire. Ai, bwa are I tokin am kakan survivor, ko ti rimoaki. Ti a join. Ti a third party, ti a. Tao uoman ae join ao ane e clear open tao mwaane ngkana e nora raoi. Ao e tiku mena sniper. Rare. Take it, take it, take it, take it. Okay, take it. Frag out. I'm spotted. Taking fire. Recharging my shields. I am repairing myself. Huh? Enemy spotted. I'm getting shot at. Need to recharge my shield. Reload. Reloading. Reloading. Eliminated. I killed the whole squad. Cool. We've taken out the champion. Recharging my shields. Akea riki aia, I kainnanoa aia heavy or aia light. Fuck, ngai I kainnanoa te heavy too. Ao aikai? Heavy ammo here. All right. There we go. Here. Optic, extended light mag here. Level 3. Who's ready to fly on a zip line? I am. Oh, yeah, no. I'm taking shots. Oh, psych. Recharging my shields. Ko na kan ana kara high ground. Listen up, I'm calling a care package in. I'm taking shots. Kataia n knock temanna, ngkana e bon knock naba temanna, te bon rush naba. Ae, ngke, ae. Ai, e kona naba. Giving my shields a recharge. Got a hop up here. Turbocharger. Ia, ro. Ae. Hostile close. Using grapple. Contact with hostile. Frag out. Throwing thermite. Asta out. Tikira. Hostile close. Reload. Reload. Nice. Enemy down. Ko sniper. Biri mai, biri mai, biri mai, biri mai. This way. Let's go. Reloading. Enemy taken out. Need to recharge my shields. No, suppose ti na kakirora. Recharging my shields. E a roko ngai, guy. Okay, nice. Fuck, ready, ibukina au te squad ni kirana me. Akea te bwai n tamwarake. Shit. E a rua. E a rua. E a rua. Opening fire on the enemy. Ti na mwamwane naba iroun te squad teuana riki. Fuck, tabe ngkami e mena ia tabe. Yes. Tabe, tabe. Good, we're inside. God damn it, bro. Reloading. Tatare, tatare, mena na roko tan. Reloading. Only two other squads left. E mate? Ia, roko, ia, roko riki. Placing a portal. Portal placed. Ooh, another one. Body shield here. Level 4. Grappling. Body shield here. Level 4. Tabara, tabara, mene. Body shield here. Level 3. Sneaky, yeah. Those the one man squad, I mean, ngai, yo, e mena, mena. Ye? Mena ia? Ware. You are the Apex champions.